Basi bano omwanchwa omorigeria on Ndizi TV obwansu bwo Gusii tigangosogerie ando siasore nyegenete nga nyasaye okondendeire kurutwa gataganete ikieria na ndego ikira rero iga anyarire ko bagagutumirania ase emiroberi yeito emmenge yogosemia gokogokia na gukomanya omwanchwa omorigeria omororero sembe obonaiga ogochaka chinse chiga igokorokwa Oborema ase Obogima ncheno omorari o brother power Jared Wilberforce nkobwatirana ensemeri imanyererio noyo minto Joshua Auta ngokwariga ninga bono ebeke yange una butambe tochigwe semia kwemanyia na kweyokera Ndizi TV nero obwansu bwo Gusii enka yo kwegokia enka yo kwemanyia na boigo enka yo gwesemia aso monito omwansu omwanyagetinge omwancho omorigereria omororo bare maso Obogima no moroberio kugotera kirari tukone biro bune biga bya rero toli nekerenga yo gukomanyia igoro yo Oborema amo nabanto bali ebirema ngotwara abageni twagamba na barobwo na hatwara omuganoso kare rero tingo gutwara omuganoso koro koruga ari production athinga muganoso koro tuli tayari lakini rende eikiende ngotema tore omuganoso koro obe aroro mwanchu muri nande tigansabo kwabira ngatwa chakire tonyorera sinini ekiagera rende bono omwanya abantu barobumbororo igoro no kubwikira nubugakare twabire abanchwa baito abarigereria una botambe ngore tomugeni one rero solendo batyo muganoso koro atumanyie amarieta tomwariganie korwabwo togenda nengambo itukorera mwancho murigereria igombo atengambo igoro yoko bwatanikwa na abaminto asemeroberio ya kirarituko ya kimwanya abantu ase kenyamurero ngotebanga societal inclusion of persons with disabilities mbwato mugeni ase studio ndo chabwate wetkeniga kapisa omwaka mbiore Biande minto Wilberforce. Karibu sana Ndizi TV. Asante. Na kiokoro kwa Marieta. Marieta ngoro kwa Nelson, Kerina Mageto, Kurwa Nyamira County, sub county ya Manga, ekenyorogia Ikobe, kose village ya Ikobe. Ya nonkorwa egagwa se nabateberia. Okay, ida eke ya Mageto ningo. Mageto igondo mwana Rieta Nelson ndo yo Mageto. Mageto nkinete ngasoma ase primary Kobe, secondary nkagenda Tenwek. Nini ya nsomete ase University of Nairobi diploma. Igonde na retire on the procurement na renge ne procurement officer director. Oko retire? Nje on retire te Wilberforce. Noro mokega? Miaka nje. Sino koragiro kuya. Amogino nende ndete bya krima. Okay. Na peace of mind nimbwate kabisa kwa se familia yane yonsi. Igo igwata wagire 60 plus. Bono iga on the almost 4 months as a senior citizen world. Okay. Kabisa. Welcome. Asante. Asante kobera ankaria. Ono watu tunya batuledi kabisa basomete. Asante. Yano nokukwa akorire service njoto savunka abona. Mbia mono Wilberforce. Mwaka Magetondo chobwate Whiteken. Lakini na rankororo. Inkorrande nje na edin kwalitira kine nyimbe mbwate Whiteken yeye yene simbo yo mwana konyo mete bwane twabernere miaka 10 na gento oyo lenge umuko mwana enyimbe onye bwate ase kenyorio osini remembrance yo mwana oliko ku charity oyo chete bwane ku 2013 ulenge umuko completely ya nageko erambwate Whiteken yeye na inchero na tebanga paka nkwane story yo mwana oyo because no mwana chete office ya se mongino nare okoregasi ali obisi ya Nyamira agacha kurigia ogonyo korwase the late former governor Nyagarama inga oseli ukuruso baibuli baibuli baye oyu reise na bamura bamwabo bamoseli likurunka ekerongina nera asirete bakamodison completely umwano yagatema koligia abahiri bakano emoswati umwabo akamoseli cyandi cyaye kikamoselia pakabone gatokanga ariyo bokonyi korwase eserikali ya former governor Nyagarama no bayite konyora no munginone gaja gatatu eliakane basubati bande bareko bakomotebinga tokumuiro mwana oyo cyo amuragiri no anyi because ga renge nchara ichianga da iga biti chianga chinchavu gata chitense akorira gateba nga tiganyoro gokonya nali achite bone 2014 January
nande gache tukanyara murwaire kabisa mutu uri kumwatia tuka after 1 week twa mbire ndagera mbosibiwe tukamwira general ya Nyamira ki twamwira nyagitari ensemo ya maiso bagakana nga oyo Kisii embako nyara bagaturifa guchia Kisii Eye Clinic tukamwiro na baro bagatutebia nga Kisii embako kenyara bagaturifa guchia Eldoret kitwa mwike Eldoret agakorerwa scan yo mutwe egatoka nga nabwate gento bateninga brain tumor ye nande yarenge cancerous buna abanyagitari batebete nga ne position yarenge egatoka nga nabo yarenge akongwa ke bakorera operation epandiri nyabanyagitari bane bagaikaransa abatatu bagakana mba mokorera lakini yo yomwe neurosurgeon uri kurunga Dr. Koech akateba nga tigaba mokorere ekwera Nyasaye nero bwato bogima buna abanyagitari they can do their part but Nyasaye nero bwato bogima bakamokorera operation omwana yakabera Eldoret for 1 month akabwena agachanka gaichanka umuraria umwana uyu tukanyana umwana konyoro korire standard 8 ekogera inkorora arenge kurubwaye paka standard 8 ekara koreta matemu ekatoka naria oborwero bwachitaga gukora kitwanyona umwana okorete 8 tukamuire secondary school tukarigia school wekoro Kibos school for the blind ya Kisumu wetera se my sister okoro Kustelo ore godire na disability yaro mwalimu tukamsomi umwana uyu kuru form 1 baka form 4 gaeta kuru form 4 agaeta kuru sikiri minot sikiri but Kibos akanyore diaye tukamoire school nera Limuru for ya vision impairment school lakini tamu intangani obobe corona gacha ba school gase kenyengi magachichaka umwana ogachichaka nganyoro musani one kasini ano wantenge school nere matigaiga hugis yakoro Gusii school for the deaf and blind tukagendo nkaiguribaga umwana oyo no asoma miaka ebere agakora course chaye isato Japanese massage akora na korete nini beating na weaving actually beadworks and weaving beadworks and weaving korwa sikiri mwana mungaini tukanyora rende nga nande akanyoro muisani umuya ekasini yanenero ogende the blind yakera renge 50 years umwarimu so berekera okarugora omenyeta America nera gateba nga nategete go support umwana buno yo it's unfortunate nga umwana yakarwara gwikibere cyarire tukomoya tukomwera nyagitari ya Nyamira indeed umwana yo nanda gokarirwe scan yo mutwe gatoka ngore bori bwari okaire bono gito prepare nga kyago gokarirwa second operation in Eldoret nakabaga gosira weekend weekend yaera so ngaki wait keningo etaranero nga remembrance yo mwana korku charity umwana urengo mungaini tuanchete ovate bright future but death te bwati boundaries ekatoro mwana tuanchete bune family twins pole actually matanga no twalenge Ndizi TV were well represented mu lebo wale master Obogima think twalenge last Monday gali Lutheran Church Nyamira and may God rest her soul in eternal peace. Igona aburi so deliberately esa abantu beto bara kumingo mugako yo ngakia gutarire wait kenne bagwacha go chiroboko go senkulirari ngera mbali bagutwara bakoraki mbali bagutwara bali rumuncho muriria inyura ngeye kro kwa Ndizi TV obwansu bwo Gusii omuriro Oborema ase Obogima no murali brother power Jared Wilberforce inyura ngana boko tonyora gotera social media pages chonsi Facebook page ito Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, Twitter handle ito @Ndizi TV News na boy go website ito www.ndizitv.net and inyura ngabwe website ito mwancho muriria emero yitogera rosi quiz 24 hours 7 days 365 days 24 hours 7 days 12 months mwaka nerenge kwa kwa century 12 months nero mwaka thank you one miaka ntoma nenga to notora buna Ndizi TV no mwaka mageto yes good performance ina korangeri ose twakurigetie buna Ndizi TV wetero buya mwakorera omwana charity aye amo ne family yao egere gocha kworokia abantu baito igente ketwaruka societal inclusion kubwatirania abantu baito bali no Oborema asemero bali yakera lituko yo Obogima bwaito omwaka mageto ngango mugano omosini ni igoro yo Oborema
nyumotara chakomera charity ise familia yao basani bao kwa bwate bantu bali birema umuraria Wilberforce buna nakinirega asinka tutebo mageto ntu bwati usintwanye gutwara mwana ndo bwensi ore marete usobwate bari mabundi bwensi otatiga ona chakonyora nga kweli nkora randa abantu nchera bagutara babwachi white cane ko bagutara nsina maboko bande bale babwa disabilities ya kirengenjo lakini bono nje ona chakomanya igoro yobore mamuno ekerana nyore to mwana charity ogo cha bona umungino na moretirenka nga tari korora aguno na ansira kumanya nga kweli disability nga kiego cyaba as society bono umwana yakamayotebya umuraringa igaserete ukurusobo bakamoseri kabisa enkirangina asirete abamwana bamwe bakamoseri ngeko era bono taruji value bakomotebinga ibinte binge na bakomokorere gatuka nga bakomo contain bakamutinga karu inkagaiga karu ora nari agite kuri yo bokonye tugacha komonyora kuri ndi ndanata ko gotebyo muraria gusaba abantu baito bagusii na Kenya ngima nensengima neringa Oborema ubogocha ngakiende yonse mbuli waka hodi na ande obogocha ngakiende yonse nari naanza kororanga kweli no nyine kero umuntu abwa Oborema bwa aina yote lakini nje nkwanire specifically obogotarora kona buna abirene no mwana bunoria nyasaye nandi nkobwa nabwatenjera akoigora ebisibinde gasikire dirishe yega ngatari korora nandi nyasaye namuigorerete ebisibinde emirango bona tayidirisha emirangwa goro umwana oyo nabarenge no more like another na onyetari korora yago kore binde binge ebiya mono even ko bwabari bakorora umuraria no nyankire nkwane ebinto bibere bitatu yego umwana yago kora umwana oyo ekera tari korora gose abwato bane mubugo tarora umwana oyo igabwate senses chingiye jogo komia umwana oyo gogocha kurugeita igakumanyango oyo madam stero chire goso oyo no mwana okorukumana gose oyo daddy Kerina nero chire igakumanya through senses chia steps egento gyakabera umuraria umwana oyo nyasaye na mwete senses chinde bunagukwania ugukwani guko koboko na bakumenya ngoyo oyo nyare bomukwanire na bawukwani ne rieta batinga ki abana kwera abana bane nyomba barenge na barabo buno kumukwani nutakwana na babatenga charity mbiyore wose kerubombi yore wose stesi mbiyore abuna abana bane abakubakwania wetera ukokwania egento kindi esauti bonero nyasaba amwete kewe kenene bunugo kwana limo no gende ya ubwa chire nyombo tebe nga ukwane litariuka agotenga gosino esauti yagotenga nyarebe so ebinte bitatu naro riri kurwa so mwana bunoyo ndaro cyo kumanya in live goetera umwana obunachete bwanega no mwana urengo mungaini nyasaete senses chonsipi nagento kendo muralinda agotebye naro rire abantu mba despise abantu ababwate disability Oborema bwa winchirende umwana uyu charity usemo cyari garwe yanjete charity mura igasiya yagokora iga isiko no mastete compound yeito yonsi pi ako sweep na komop nando uringe so clever in every morning nero maite gasiya gokora you don't need to remind anke wende gokora like abana bande baitu bale twate bakora nyomba she can walk akora client onyine TV Ndizi TV igakumodenga mbegerango KTN mbegerango Ndizi TV igakubate remote area inchekelinda nkorora gose mageto ntanyare kobeka nyomba TV aringe so special to us mwaka mageto why does it look like you're still mourning listening to your sentiments na mangano kwa konde ya charity it looks like you have more than we can see. Of course, I can tell you, Komenyanu Mano yo for more than 10 years, kuru 2013, we have 2014, yako naria chitebuane, a family anengim, abana bane bonzi pi. I didn't know what abana. Abana nimbwate, abamurana baiseke. Abamurana baiseke, bata murana baiseke, na hande nimbwate ada abana bande mba ngagontoja to broka. Ngadopted. So one at any given time in every year ngonyorande mbwata abana not less than 8, not less than 10 and above. Baminyete bwana abana bonse biwanje to mwana yo so much because Oborema bobwa ibugo tarara iga dependent on them
bonsi pi mbabwate role kiro mwana akokora ase mwana oyo tare korora onyine chae korosio because tare wande chokoni aro skende ndagira onyine chae korosio kiro mwana akumenyogara ngaki inje tigamoretere komba nyure chae tigamoretere gosino mugati every child ombana bana bamwanjite bare komwa kerigento nera banjite abana bane ekina kinago tenga nande bonsi pi ekero cha ya mwana yasira imbachite bonsi pi mwana ndarwete Mombasa abande Nairobi kirase na bande buna bono no ene school yabe kero bachite bone mbali bachitanga nete mapema on Sunday abande bagacho on Monday morning ne school ngi manja achite kurwa sikiri ngonga no mwana orengi so special to us na ande personality antebe gwetera sister ya Ndizi TV nga uli no mwana ate first preference I can tell you for free nga umwana no ene fees nena ari kura hakanira abana bande namaye kubaira because na ari korengeringa imutige nyumba abande bagire school na bairerana nenga ngiye kwerera ati winyumba igonga no mwana nche twanjite twensi as a family talinche buyeka but une family twensi twamwanjite sana she was so special to us. Omwaka mageto bone gando che wanafunzi mbalega basikri bako mtebega Wilberforce were watching and we appreciate mzee Mageto's contribution to Jackie Charity's life. Yakoro kunansi Kerubo Joy Gesare Dan no twani komogalia na bago ntinga bagotonyera gwetera Facebook page yitu ya Ndizi TV News Digital oyo onde ngakirega ondikire ndo che text ga kurunga Enoch Saboke oyo gale Galaxy booking office igari konge akatanga mwaka mageto osteste niwe mugambi Josephat Nyagetiria as usual no ari na intuwe no mo chief osigeta abantu ba disability na ndo osigete egeta seni yeito kia Ndizi TV nemero yeito mugambi Nyagetiria na kurusirie kwa pira na timbegeti umukaka Nelson. Yes, Morali. You have talked a lot about charity paka antora tenga charity tocha ko discuss igona tigebe tribute igona yengo na kolerera niole amina asante umongi no nero identify eti omwana oyo kurwa bisi true no mine bono nhango your first reception iga morete nyomba lioka gosa chakora kuboriri bagoma ete gusiantu bwata nganda chikora abori omugaka iga morete gosa chakora kuboriri baga no nyomorete lioka kero kwarute se kwarwete ogachoka nyoro omwana oyo no ari nyomba. What first came to your mind? Umuralia gokorera umaene bwali bwa Nyasaye umwana oyo kera arete tunyomba my wife Stella tante abetinga nkore tarenge mwana oyo nyomba ekero na achitenga nyoro mwana ore nyomba nkamuriria akamwana akanyaruka yani kali macheted kumbe to motu because yari wata motu ngo mwati orenge ya ore kubwate all the time nari namurangiriti ko chibetu maburi ngaki ngai omwana no yo ngokwareta no achite konte ngaki wo igo mwana oyo achite ko ategeto konye kurwase delete governor Nyagarama bagatenga ati bamorete baramo observe egera no ine ndagera ewe no ine chianga ba mugorere egera nero because nakumwana nyaruka ubatebe di story chinyinge buna etire akurigiye okonya tanyora ndonsi kaja I just think amatengo mon there's no problem tigato system one tinje tikore system kose mongino ne tai tambo ritiri tangani igamorete by given the nature mwana yarenge. Okay, yeah, na kivono mwacha geta convince abana abande ngwana mwanyo another sister tai korora na singe njo mwana oyo bwe koma nyene no nyeta arenge korora nko participate arenge ajita akabwena nko participate arenge ase ibintu buna duties isiko isiko na bawo kara kiregendo nandi one other thing omora linda agotebi mwana oyo ekimono twa mwanjite gwetani byonzi it's not even no kora kenda but marago bagito korogo saba nero okaretire choir chorus yagaterire chorus used to sing very well abwate voice yengia na ndare abwate continuous new choruses all the time ikina kituo mwanjirite mono wetani byonse nandi nkanyora mbona ajite konya koria raisinga egero tomwete nero opportunity asabe igagusabira chikategori so much igoro ya chichokora ukwana nga Nyasauli igoro konya chichokora Nyasauli igoro konya abantu ali batali ko Nyasauli igoro konye birema konye yani he used to talk so much of disability ona ina ite kuma ekera ite ko feel later nga ye my wife amurustenda asa seli ukirase akarakana igarenge bune chokora so na ite konya ku understand later nga indeed umwana oyo na bwate some insight kurwa sare no nyina bari korera Nyasaye nga nonyo obero muko Nyasaye na moete byagwa binde ebyamono so
I think I'll go against protocol a bit, dear viewers of Ndizi TV. This is a local channel. We do our stuff in vernacular, but for the sake of colleagues, I'm seeing colleagues from Kenya Society for the Blind who are requesting that kindly, Brother Wilberforce, try to make us understand and follow the story. So we shall not really migrate so much into English or Kiswahili, but once in a while we shall do the bit that we think you need to know. And for the sake of Kenya Society for the Blind, who have just talked to me through other means, I'm hosting one Kerina Mageto. Kerina Mageto is a retired procurement officer who has been handling a girl with a disability, the late Charity Jacqueline Mora. There's Charity Jacqueline Mora, who was laid to rest last week. Thank you so much, Ndizi TV, Brother Raydon. I can see you, Akina Elizabeth Maingi, and thank you for tuning to Ndizi TV. You will excuse us because maybe we'll only go against protocol shortly, once in a while, then we go back because our major listener and the viewer is actually the locality. But again, we shall also do you a favor of being able to follow up on the story. What Mzee has just done, he's just given us a recap, a story of how he and his family met Charity and began taking care of him, because I had posed a question as to why he is having a white cane, yet he can see. And dear viewers, as I can tell you for free, this is a big heart that I have never seen. Remember, you can still watch us through our social media channels. That is Facebook page, Ndizi TV News Digital. You can also do it on YouTube, Ndizi TV. You can also do it on our Twitter handle, which is at Ndizi TV News, as well as our website, www.ndizitvnews.net. Dear viewers, continue enjoying the show. Remember, Ndizi TV is your only channel of entertainment, education, and information, and the show is Oborema as a Obogima, whose translation is disability in life, and I'm hosting Mzee Nelson Mageto Kerina. Mzee Mageto. Yes, Somoralia. Bueno, what was the reaction of your extended family? Because, and as you answer that, you also link it up with the reaction of other people. People will see and say, this Mzee has brought this girl because they want to gain favors. This Mzee has brought a curse into our community, and that kind of stuff. Okay, Wilberforce Semorali. Mbiamona seli swali elio. Ekero omwana oyo twamorete tasi twamwacceptia senka yaito. We didn't ntoro chi kose ntwarengererete kogeni fefende yonsi no enenke. Na fefende yonsi tiyo twagenire no enenke, other than intwe twarorire nga kweli we spent on her na ande kweli Oborema taligento bantu ugento gerera isigo gosegento mogo disputing ekora beyond nyasa okorwa tigantebe go moralinga inka ne kenyoro ne astogo twari gutara no mwana obamwanchite mono because no mwana orenge chofyo buna wono ntwari komotika nyomba asingencho takonyara okoraki takonyara kwero selindagira takonyara bakorera bintu binge so umwana wenga kinde togo sieka astomete Nyamira utoko enda nkari savu alimanga otware toko genda nere toko endo nyina matanga nara aliale so close abali aba ina sako utoko genda nere. A very good example abakoyo ne obacha bonsi pi 100%. Bohor of them bachete kurwa ba swati baka bamura asingencho charity na tirimbogete kuchi cha chimanga nsa aliya magana gatimboge grief geline white ken ago ba guided kuchikolera my mother in law so no mwana bwanchire na kiromuntu muna bonongo tebye response ye society go cha story nelinga umwana nkwanda twalenge kanisa muna bone kanisa gitore gitoko enda nkaga ali sabu samba SD church nkogenda twalenge nere nabagote no kwani abantu umwana oyo koru 2013 ka 14 alenge buyabona abwenire kutatigata rekora igari go shiriki ase Nyamira South SD Church no ale kogenda ngokwani gote nale ngokwani abantu ba guided ngokwani abantu na enga kiale free naro because so bo baraba Lutheran na haronkoge Saturday ogenda yaito ya SDA na Sunday ogenda Lutheran so bo abantu bamwanchete across board
given ngatarenge korra given abantu abange ka muntu agotara ne white ken there is that assistance na ande ngofirio na ngaki kogokonyo muntu obwate oborema geteiga na enda boko yubia unlike a family abara ba mwangete bakamutukuta. So you took this girl basically akabo mwano. She became your child and you involved her in your everyday duties. Umwaka mageto. Somo muralia. Enapolia kiagera society ito enchiriri. We have got n'abasubati bande gusabana bande with disability. Gusana n'abangina with disability. Mongi nawe kenga ki otugutoko wa charity, she may not be the first one kuetera such predicaments. Mwana tulengo mongi nonega ikaga gukora gusaka buneko kuguru gusaka nyole stroke muna turaba ntaba nenega bona karemara bona mpegete nyo mukungu ndo kalenga bona nkonyo mukungu kabere because mukungu yombwate ndo chinga tali koba oyibo bokonyi. Number 2 nakobo legal responsibility society because abange bobo ire kokonya ekiagera gutaka kokonya omenya kobekera runga aya nga oli omatu namubegete gali igamubegete galia as a source of gain. Number 3 na ande mbale bale boygo na barubu mbale na barubu akonya rumonto bunanche o imagine nga ise kongira mwaye anga kechi bya tomego chingumbu na bakonya rokolireki onyoli robo konyi. I bono it will be difficult for you to explain but you'll try where you gathered the courage from. And by the way, ndi wate my family ya charity in 2014 ekera chitebo nalina family abero. I can tell you nabongo kwana with a lot of confidence here say studio to ya Ndizi na bali digereti nkelinga igona chiteko manya ise ekera umwano yakure ise moyale nabo murabande mbaro bamwabo oyo omubika namanyite asoba muraba mwabo ne erengo cyarenge bakanka nande no umwana yegasa gara tagete kwanda sobo nabotoko muira obakwani nandoirana igonge family yabo omanyite mu muroyo mubwika abande bonse bitimba maiti baraba mubegete kando all this time for the 10 years aba murana ete koraba mwabo babiri na ise igona abantu batatu na musubati mwabo naro nere atanya waturandonse bona kinare gotebanga umoralia abantu baito andonse astwabeta in society eto Gusii na Kenya ngima tigatoteme wanchirana Oborema bwanchirende yonse ikogera ekerole Oborema lete ikoteminatinga that is the end of life Nyasaye ogwancha twamenya ne abakerole buya gose kerole ekerema Oborema gobwate in anyway eginto kende nare goteba ga kiri swalire kwa boliri awunga a chance for example ni nyomete ni family goso mongina onyubere blind goso twali Oborema bwanchirende akitiga bona li obwanje bomenyi ubwenite comment ka kubwanga kienda yonse because oyo no muntu mwamenyere nere bono goba disabled in one way or another terminating awino romo eri Obogima ekero monjio kosoyo oyo mo ase familia nyolire disability na libono tumwene tukumwanja mono na komokorera mono kubwanga kende yonsi unyendiri abantu baito bancha boigo datiga nkonyorora abantu abange mbanje ti bantu bako balingaki bali babwato ulemafu umuntu bakubulinga umukonki okorera nkiago konyete lakini indeed wetera asinya sai gentongeo tu again materially but namanya the other side Obogima bwa disability na ande nkamanyanga indeed God is there for all of us God is there for all of us iginto kende nda menta wo moralia nkelinga ina agende skuru ya sari gosoma sikiri kyo agende te go clear area sirire ngaji go clear kurwa bisi kuna nyoreta abana bagonsongerera abana emeuko abandi bagonkorera signs bakomboringa aina etato mwabo charity na wendi baba yake yendi baba yake she's been talking about you, she's been talking about your wife nga gawa kresi mayo kubwata bwango your wife roba tenga ki obviously gali nkobere busy so nkanyoranga she had a lot of attachment to us na wetera enjirare kweresa abana aba nabokoranga abantu twins twale ko bwatera naso bwato Oboremafu twaboro kyo bwanje ni wegoro muno na muno kubakonya tali we konya ntwe kubakonya
in all ways, both materially, financially, and even socially. Ekogera okonyora omonto nekera go cross ye para na boko na bwate white ken libagana ko mubwato ko boko nganchu tutamboke mwamotiga gago so tiga toteme koro kyubwanchani obonene gukyase abalemafu ekogera abalemafu n'abantu buna onde bwensi nyasaye tobogima mbya muno mwaka mageto inyoro mwancho murigeria eyekoro kundizi TV wansubo Gusii omurera sembe ko Oborema asobogima na inche brother power ja Wilberforce mbwate omwaka Nelson Kerina mageto surely our viewers from particularly KSB I'm seeing your concerns but kindly if you can understand vernacular assist our viewers also to I know you all love the charity actually this show was not meant for charity but when I realized Mzee had something left in him about charity I actually decided to let him vent out whatever he has. Omancho murigeria omuri kulia lero tolingo yo charity lakini rese nyango mugako yo koranga maliga bado nali meyaye igona akira na mwanjira ngabono mugaka yekoraki itira maliga after all societal inclusion omancho murigeria inyora ngeye Ndizi TV wansubo Gusii na ndita kachiko myoka gali bwango mugaka mageto now ko leto mwana charity jaki gwetera omwangino okorobisi ya serikali. Yes. Talk to the government. Do you think number one, serikali county ya Nyamira igas charity zeko liyo bokonyi gwetera asale ugacha komonyora. Kwana kukonyora buna kwa mutwalire myaka ye 10 ngakinere kwanyorete support ya serikali naende onye kwanyorete what kind of support naende has the government done enough according to you? Okay, mbye muno moralia ase serikali debe ngende specifically ya Nyamira ndoche kero mwana ya chete ase service ya the late Nyagarama former governor no achete konyoro konya kwa ikurweko garaga achete akanyora baswati barengo baka tebyo mongino nga muirara abanyomba muramo lendake ikonga number 1 no anyore to konya kwa ikuru. I think for us as Christians to anything ingakinere nyasaye na babwate imirobelinga achikonyoro konya kurwago namba ibere omoraria eserikali ya ito ya Nyamira ngagerete ndatebe nga atwanjoriro gokonya kurwase I think babeje it's okay na nyuire nga kurwase MCA uyo minto Duke na moite pasari twa na moite pasari tokaira sikiri obisia omujumbe CDF ntwanyorete ngakieria nani arengo akitokumuruka Kemosi mweshimiwa Kemosi ntwanyorete gokonya kurwase chiobisi chikore kina chiobisi kurwa gokonya guchiase abana gose abanafunzi ba gosoma high school utatiga ento ndatebe ngelinga ki chibese bakuru ochire chinke chibese bakuru ochire chinke ndatake na inche onyindiri banje serikali yanje abantu ba disability na barabu bae wobolito buna bali bande bali ovens ngonyorore nga partial ovens total ovens bako chibechirenga chire chinyingake utikabona aba disabled na bona the blind the lame and all that okonyoranga ibes baka unechinke njona ale wa appeal ujase serikali ya ito ya Nyamira ni serikali chons for 47 counties na national government ba consider abalemavu kobana baro baegwa even full scholarship because unabona abatali korora asiteyo babwate biasara babara akore bose bolimi gere banyora kibese bagwakana ase biskuru asa masomo abo so inere apiri ndaruji ase serikali abalemafu na barabo almost full scholarship. Okay. Buna abali bande bakuru bagara bale ovan. Okay. Yeah. Chile kachiko mnyukaga ali bwana resa twanyo rwake igando chinga mangana magia ya igaba seko baange merobine menge tukanyerete galia anda to mwaka mageto asobwango chile second sarasini number 1 talk to your wife on that screen oyogerete owachakumanya charity. Okay. Tiangeli bageri koirana ndiambia mono na ndiambia mono kiandage kumia somo ngino nestera kwambuka ekora aroche amabebe niliyanda koleta omwana utale korra nyumba agachaka musibia bakamwaka amafuta bakamwora chianga nande indeed aga kero tukabwatira na kero tukamba ntweka nyumba bune family agateba tuiro omwana yeskuru so I think she's a special wife to me nande tebanga ndero liuka tikatogenderere gokonya
asobwamo asitokonyara omundu iroko omwana buno yorenge blind ando mwana nyaruka. Okay. Yeah. Advise your children na ba muno gochiko ba gochiko bono ngo batigirore ge team no gochiko gota. Igore disability like second sarasini. Okay, mbiye muno muralia ase abana bane bonsi biwansira omwana no mano korobokerbo no mukoti okorokwe Emmanuel nchionda abatebi obwanje ne bali muorokia ase omwana Charity gendera ko borokia ase abantu bonsi ase bale bwate ulemavu mono bale bwate ulemavu banche nande bakolere nande in future nyindia twanyara kangano jo twanse foundation ya mostly bali batali korratima I think so idea ino ya for the blind na watu bwene te bunanche bwene ko be member na inche no nyegin korra gingo tarane white kenye mwamanya have a lot of love and a lot of concern for the blind. So mongino na bana bane konyas mokonyara. Point taken. Mwaka mageto tinka gereti na mangi kwa bwate. Looking at you have a lot. You haven't exhausted. Naro na ujibono wa umurali wa concentrate yo na singing nchi mwana yotare korora inche in person in the interest of time nari gwancho kole you are parting shot egera to bangira ndo muroberi yonde ni kwa bete procurement officer no maeta mangana disability na bintu binde na ande kind lingo kurangeria anja gotoka na bongo charagine tigankorere ngoteba ego muralia ngaki inabe procurement officer as a national government and county government there is that section ya ino buna ino balia abalemavu youth, women and people with disability, the 30%. Ndatake in future goetero office ino ya disability. Nyoro umuntu yo totally disabled. Umuntu yo upright okora full ups. So that the 30% na inu mwanyora. Egere na agwichi beseji na ichiro abakonye mokole biasara. Ekogera inche na ekero na office ali na register abantu na mbabere batatu. Mbaro bali very active ono ega. Unabona aro okoro kwa Nyabuto korwa getengereri aria na mwigorete company ekorokwa Moko Enterprises nkoranyora ale biasara bike nande nkwe nyegenete ngati serikali chietu county government chiba support no yonde naro okorokwa Jonongera Kerema na bae na mwigorete company ekorokwa igo nere agerama gutare na magoko na maguru batirende gwetire company yibono iga ne mokonyete so much nabo agwate ni bintu byabasomia abana baye na kora no ene ryoge kero mungino yarwalire. So it's tigatubwaterane kokonya abantu bale babwato Oborema kina kintu nare gotebia serikali 30% yabo strictly na ndi mubwente kujibwati ekwere ni US chain chiroro inu mutali kubwati. Thank you. I'll call you. You don't expect chichi guy studio. I'm going to make a show, a special show, full show bono ochora acha nonga tatuiga nonkane nonga tano kiagarari bageri ni abantu bato bale no Oborema na ende gato kurangeria omugaga asanti tangene so gwancha gocha na ende gato rakurangeria na ndiko Facebook ragendo kieke gocha omongi no Stella abana ba bota chakira kirwa Emmanuel bairira Ndizi TV omuri Oborema ase Obogima ni white kinibo naye to yetikanse tigebe ekemanyereri kiao ancha tokorere iga omwanchwa omorigereria asengencho yebiro tokumnyokana ne meroberi ndeka alia na tosokora nganto anyo rwasi ni matenga comment section igalia ngote bamulengo mugako imageto na enda achairane ni matenga mpaka anche koirana engane ntwani asoborema lero wetero mugano tonye rekora so mwaka mageto yore inclusion una include mwana Charity korokia abana na bikonyarekana obokonyo boke nsaiga gosobokonyo bokerero igoboreranirigwe mbuya monene ne mambia obokonyo bokerero igoboreranirigunga mbuya mono enene mambia omweshimiwa Dio Kimasira ni nkoroche. Thank you for being with us. Omugaka Charles Nyabokoti so Kironda Junior ikonge galia na bonkoroche gendera ko bagabu na akorire ali bagalia bonsi abanyanjire ga gikora ndingo na tumuragia chairire pyo mwaka second very chuka comment yo kindly kamuranche statement nere omwalimu oyo mameki akuru school ya Sikiri inga 20 people litulibya tutabwati bole in any way we are candidates to a society ya disability. Thank you. Lakini barabu ngakitio barakoreki baracha stole buna abali tutabwati Oboremavu igonga bali tuli digatwebeke yange anytime na butura beje candidate igonga tumanye ngana intu tuasabanyasai
buyamano mwaka. And thank you for those sentiments. Libakali abonsi abutwa bwatirana kwa niaba ya Joshua Auta nkagetenga rero murochika ubuna yarenge lisase Abigail Nyanchama production igalia babo bangina abande. May I thank you so much. Wike ikende. Bye bye. Bye. Thank you very much.